your guy wey do wey different from wetin dey on ground. Dem wan hear. Hey. How you wan take convince dem make dem vote for your guy? Thank you, thank you. You see this my guy wey dey call am Olumide Akpata. Hey, Labour Party, mama, papa, pikin, no be small thing o. As I talk am, the first thing wey Olumide Akpata wan do be say na people, na dem be number one. No be federal might or state might or anything. No be godfather. So anything wey e dey do na around people. You see this guy, may I tell you, no be say I just dey talk o. No be say this one, no be say I just dey sell market. I just dey talk fact. Before he write him manifesto, that thing wey dey call am, and he call am part two. I no know who dey still big him for. He go round. He first of all go round the whole Edo State two times. Go meet people, sit with them, say, wetin be your problem? Oga, I fit look you now, I think say I know your problem. But me no know your problem. Na only you know your problem. But you see wetin Olumide Akpata do? He go sit down with the people. He say, wetin be una problem? They tell am. So he go different, different places. He hear. This na person wey be say as we dey talk now, the whole of Edo State don go round five times. All the local government too. I no say only Benin o. You know some people, they will just do fear, fear, fear. They no dey even drive. They don dey, na there APC, PDP, na the same people they be, they no be two people. That's why you go see that they go enter this party, they go enter that party. Yesterday for APC, no be Adams Oshiomhole carry Obaseki hand up. I remember that 2016. I dey tell people, I say, Obaseki no dey talk. Na only this man dey talk for am. Where Obaseki dey, na dey PDP. The other one na Shuaibu, comrade. No be PDP dey yesterday, so e don enter. So what? Na the same people na dem be. So they dey. So I dey come to that question, I never forget. So e don first of all ask people. Now, e say security, the insecurity wey dey Edo State. Me, I dey talk true all the time. I know say security matter, go, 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 go. E no too dey governor hand. At the way wey the constitution dey, the, I say, wetin na speak big English, wetin dey call am? Security architecture. Yes. E no dey for governor hand, e dey for federal hand, right? But governor dey hold your mouth. They dey kill us, you no fit talk. Person go farm, they go rape am, they go kill am. For my village, women no dey go farm again. You go there, they go kill you, they go carry you there. Governor, you no fit talk. We sit down be agbede woman. Una know say we dey do rice. Our rice even pass the one wey they dey bring from abroad. CBN collect loan, tey, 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 they no fit collect loan for. All CBN dey give loan. These people from Kebbi or whatever, they dey say, right, you know say that's how they do rice loan, right? Which one we collect? We just pay. So this insecurity, na something wey say e go tackle. And then you get this way be say people dey go farm, they don farm thing, they don suffer with the, even say they dey kpai them for the farm o. They still dey go the farm because man got to chop now. So they still dey go, if they go farm finish, the farm go comot. They no fit sell am. With yesterday, a day before yesterday, we travel from, we know say we go Edo North, na there we go do campaign. You know they say for Benin alone, e dey go everywhere. As we dey go, we go from Benin, go Koko Edo, Igara. See, a plantain, plantain, they dey spoil for side of the road. But Why? People no fit go, since you say the thing don dey governor hand, how your person wan take do am? We wan know. You, tell us step by step. How you wan take do am? Bros, this how you dey hold face like this. You dey carve face. You no hear wetin I talk, abi you just dey wait make you ask me question? You no dey hear wetin me dey talk. I say e no dey governor hand. Yeah. But this governor wey we get, e no get mouth. You go shout. Tell federal government say they dey kill my people. But because PDP no care for our life, they no care whether we dey alive or we don die. In short, whether na we die, na e go good for them pass. E no dey talk, they no dey talk. Olumide Akpata go carry the matter for head. E go tell them, they say they dey kill us. So come secure us. If you no tell them, they go come secure you. Things wey dey happen for Edo State, how many times you don see am? Sometimes you go see, you no even feel, you go dey wait. Governor no gree talk. You understand? So for Olumide Akpata matter, e go take the security as number one for you because you want the insecurity wey dey don too much. No be the ones wey say e wan come give you more insecurity. So you go carry am. That one na number one. You see road. Hey, omo, the Benin people, how una dey cope? Inside state capital, una dey swim before una enter go work. You come reach work, you go come dey feel like done. You know why? Because you don dodge certain pothole. The brain wey we get, wey we go take do things, wey we go dey get money. Edo people are very creative o, you know that one. We no broke. We dey creative. We no fit to, even if we no get money, we dey still create things. But you go use that creativity dey dodge pothole. Na wetin dey come give us so. See the one, even Benin, see everywhere. Na inside water people dey swim go this thing. E go fix those roads. When e fix am now, people go fit, even where they go fit, the farms, they go fit carry am come. If your people for village get money, they no go call you, tell you say make you come pay school fees. People no dey understand. As you dey now, as you dey now, you dey subsidize the failure wey APC and PDP don do for Edo State. When you dey come, when you dey pay school fees for people, Who you say dey subsidize am? You. How they subsidize am? Me, I tell you, they no call you for village make you go pay school fees. You no pay. Even if you say you, I no go pay, I no go pay, you go still look for money give someone. So I no pay school fees again. Wait now, wait now. I calm down. You dey here. No worry, I get time. If you want me, I stay here all day, I go stay. So you say the first thing be this. You know what they call good quality education, primary and secondary. Just imagine say Edo State now, if they no do anything, say good quality, the kind education wey me, my children get and their own children get, say we give am for everybody. So if that mean you don't need to do private school. If they dey go public school wey dey get free quality education, primary and secondary, nobody go call you make you pay school fees. E suppose be free. And so they go get the education. And remember say, as they dey talk am, the easiest way to break the shackles of poverty na through education. If you wan break, people dey poor. If you wan get make person begin get, na generational poverty, you go educate the person. When you educate, you fit look after yourself. So if the government dey give that one, you no need to. If hospital get access, you get access to medicine, person dey sick, government fit give the affordable medicine. They go call you say make you bring money, say somebody dey sick. They no go call you. So na that, na wetin people no understand. Then na so you now, na you dey subsidize government. They dey fail. They dey carry your money and they dey do enjoy there. You, na you dey take care of other people wey dey there. So out of the money, first of all, the policy wey they put there, if you get business, the business don dey kpai. And then you no dey get money the way wey you dey get am before. Now wetin go come happen? You don go carry that small money wey you get again, you dey take pay people. All of una wey dey here, so how many of us dey do? We don reach almost 10 wey we dey this studio right now. If I say make una open una phone now, make una check una WhatsApp messages and messages. Before we reach 10, you go get people wey tell you say abeg make you give them money. Na lie? No be lie. Na so you dey subsidize government. Meanwhile, they dey there, they dey use your money anyhow, take dey enrich themselves. Some of them, they go steal the money, take am run for election. That's why if you call somebody like Olumide Akpata go call, they go say, who dey sponsor am? You no fit there. You see, those of us wey dey private sector, wey be say we make our money out of government, we must enter politics o. This one wey we dey stay away, na people wey go come, they go steal our money, they go use our money take put themselves or their stooges or the people wey go do boy boy for them. They go put them there, they go dey tell them wetin they do, they go dey carry more of the money, then we go stay outside. E don stop. E go suppose stop. E suppose stop. The next question. So na, I fit go on o. No, wetin I wan find out now. You wan take your hand take, because before now, as we dey see am so, now we dey see am when they dey do their campaign. But when they don already enter the office finish, we dey see the other side. You wan take hand hit your chest now say if Olumide become the governor of the state, say he go do all these things. And if you wan do am, Olumide Akpata do anyhow, you go see anyhow. Wait, oga. You see, politics, governance, e get person, I think na Jefferson, for one president for US wey don die tey tey, wey say eternal vigilance is the price for democracy. That means a person enter office, no be say no dey leave am like that. They go mark am bumper to bumper. Olumide Akpata, as e dey enter, we dey mark am. Bros, you say you go do this and we never still see am. We go be Oliver Twist, we go dey ask for. If you do am finish, you go say your mate wey dey America wey do more, e dey better pass you. Actually, you don dey match all these people bumper to bumper. Even the ones that I don dey see, you dey match them bumper to bumper. Yet you dey talk to them, they dey give us this kind of life. Why e be like that? Okay, may I tell you? Because you know say when you reach that time, when you go dey match Olumide bumper to bumper, no go hear wetin you talk again. May I tell you? May I tell you? May I tell you? Tell me. 2018. Yes. Me come realize I don dey protest. My first time wey I do protest for my life na 1992. I dey go university. As I dey go, my mama papa say me I no join protest. Oh, sir, who hear there? I reach there, the first protest I dey, they close school, we come down. 1992. But I grow up poor o. My parents no get money. Sometimes to eat, ma say na wahala. Because my papa lose him business. Policies of government. 1983, 1983, 84, he lose everything. Get money, dey do business, he lose everything. So we come poor. So as I finish school now, I concentrate say me, I gats to get money, because Nigeria, you no get money, you are nameless, faceless and voiceless. They no dey see you like human being. I no do. Na 2014, after I don turn 40 years, I be 50 now. I reach 40 years finish, I come realize say me kpakpa, na me be the problem for Nigeria because I no dey talk. So that was when I started advocating. 2013, na December 12, 2013, na I turn 50. 4 months after they carry Chibok girls, I come out, I comot, come dey talk for Naija matter. You understand? 2018, I realize something. Say if I sit down here, dey talk every day, anyhow people go dey get into office. Na talk I go dey talk o. They no care. Because people no understand. They go make poverty plenty well well. They go give people 1,000, they go buy their food. And in sometimes you no go blame person. Person wey dey die of hunger, see 1,000, dey tell about 4 years. That's why they say we wey we dey subsidize their bad governance, we too, we suppose get sense. We never still get sense, but we go get am. So when I come there, I come say no, politics, we must fix politics if we want to fix Nigeria. So the people wey go enter politics, not the one wey say politics na dirty game. We dey say we no go do politics, politics na dirty game. Meanwhile, they dey make our life dirty. So first of all, the people that enter matters. And so that's why we have the people like that Olumide Akpata now. You see wetin Alex Otti dey do. You understand? You need not people, for Abia State, technocrats. So as e come come now, then the people, there are two sides of governance. Governance get two sides: demand side and the supply side. Wetin be that? Na like market. The people wey dey supply na the people wey dey vote into office. They suppose supply good governance. The people wey dey demand na we wey we vote them in. We suppose demand, but we no dey do am for Nigeria. Because you know say when we small, if you talk, they dey beat me, chop beating well well, no be small bros. If you talk one thing, they go beat you. So our parents tell us say you no fit talk to elders. So people come grow, they see, they think they come replace their parents with government. They dey fear to talk to government. So government, when they know say nobody dey make demand, they go supply the one wey come easy. Bad governance is very easy. So you dey see where I dey go so. So to supply bad governance is very easy. Very easy. You no need to do anything. You go supply am. But good governance na im be hard work. That's why we need people like Olumide Akpata. Olumide dey come in now. So when you get people wey first of all understand, and Olumide know say im life no end for Edo. E get one thing wey I wan make una understand. For me, na wetin I dey look for. First of all, I dey look for person wey care for other people, wey wan make other people enter where e dey. The next person I dey look for, who get vision, who think say e fit pass. E get person wey be say other than Edo State governor, e no fit be, e sure even the Edo, e no suppose be, na put dem put am. E no get vision, e no get future. E go come here say, okay, make I chop wetin I wan chop. Person like Olumide Akpata now, fit dey look am say, ah, Chinkura fit be presido, and I need record. You know say Peter Obi, now dey bounce up and down because he don put record for Anambra State. So when you get that kind person, e dey there. So that 2018, na me come say from now on, I go make sure say my own, I go dey do political activism. I go do policy, make sure say the people wey go enter na people wey go work for Nigeria, so that when we dey hold them accountable, they go hear. And guess what? The biggest power na our vote. Anybody wey enter, wey no do well, guess wetin we go do am? We no go vote am again next time. If we dey do like that, they go get sense. Wetin dey happen be say people dey fear. I no wan waste my vote, but you wan waste your life. But because some of this fear wey dey entertain your political party, they get some kind of division inside them. And up till now, they observe. Which party no get division? Which party no dey fight? Which party no dey anyhow? See PDP, wey dey dey dare them, Wike dey dey show them pepper. E get another party, make we leave that thing. Na that one dey dey still tell us say divide us. Wetin concern you concern whatever division wey dey get for Abuja. The political party wey dey Edo State, e get division, because me see the chairman with Olumide Akpata, Labour Party chairman. You dey carry yourself go federal, e concern you? Wetin concern you there na wetin dey happen for Edo State. So they no get any division for here. Even if they get division, no be the person wey wan work for you you dey look for. No be governor, na chairman, Labour Party chairman we wan vote for. No be Labour Party chairman we wan vote for na, na governor we wan vote for. Olumide Akpata dey here, wey be say e dey do work. No, the fear be this. E happen for Bayelsa. When be say wetin deputy do, come go rob the governor. Make no go be say wetin this na this division wey dey kind of party come go rob am. I tell you, me I tell you that one. They no be the same thing. You don mix two things. Na me I explain to you. Me kukuma get time. As small small I dey remember things. You know that Bayelsa matter? Na deputy governor no get result. Yes. Na wait now. E no get, e get Na name different for inside the result. The name, the different, this thing wey come. WAEC get this one, that get that one. Yes. At the end of the day, as they win, they come talk say actually the guy dey even practice how they go take swear am in when that thing happen. They come tell am say no, the name dey come affect am. This one no dey, e no dey for this matter. Olumide Akpata, e get 30, I think 31 years of being a lawyer. Na lawyer e be. Yes. E running mate na SAN, Senior Advocate of Nigeria. You understand? Prince Asama. And so that one, both of them, their results set. They know this thing. And I will tell you something. Olumide Akpata, he know all of this thing. He begin dey look for who go be running mate. Even be as he dey think say he wan enter. No be say any other person go come give am result. But you see, e get one thing wey, sorry, bros, I see say you wan talk to me. E get one thing wey you know, I never learn finish when you ask that question. You see, when people enter office, they no do well. You vote them out. Eh? What happens? They go fear you. The next time they go bring person wey go work, and they know say if they no work, the next time you go vote them out. Na why Edo people get your power. Right now, PDP wey dey, they never do well. Why you wan reward them? say make dem go back inside again. When person wey no do well, you vote for am again, wetin dey happen? E go bad because you reward am. You tell am say clap for you, say your pikin, na your pikin carry last for school. Or me, I say me I use my pikin, make you know say my pikin carry last for school. I come carry am go obodo oyibo, make e go do holiday. Wetin you think say go happen next sem? You no go even read again. Bro, so that's the problem wey Time just dey again. Which kind new things? Because my own na development. Yes, yes. Which kind new things you wan see for Edo if your candidate win? You see that this road wey una get anyhow, road structure will be put together. Economic empowerment, e get wetin e wan do. The youth, people wey be say they no get market, I don tell you, like villagers wey dey so, link them to the market so that they are able to raise their own money and not, you know, and not have the things that we are having right now. Education, we want to get to a place where we say children of the poor fit get education. I don talk before say the easiest way to break the shackles of poverty is through education, and we've gotten to a place where a lot of children don't have access to good quality education. To the extent that, for me, the greatest injustice wey dey this Nigeria be say access to good quality education is dependent on the economic status of one's family. So if you fit get children, they will get those school. These are some of the things that he has on ground, and he get plenty of them that he's going to work with. You're going to have a new leadership. See, a leadership is not a rocket science. E no be say na something wey be say, e no be say go build, carry Edo people go moon. But it's about caring for the people and just putting the basics in place, make the whole development come on. So that's basically what is working on. E be like say some people just dey worry, they wan ask you question. Some people, which question you wan ask am? The question I wan ask am now. You know say hunger dey town now. Area of agriculture. You wan talk whether Olumide go fit fight area of agriculture. I don't, okay, yeah, he put am for this thing. He go on area of agriculture. That's massive. Going to help farmers be able to get the necessary equipment they need to be able to farm, and most especially be able to link farmers to the market. The biggest problem that we have, especially in processing, those are also areas where you go focus on, so that if you do something now, if you do plantain, you just sell am, we sell am, they no too gain. But if you fit process am into something, you gain money. Like there are people wey dey do plant cocoa, no be dem dey make money. Na Switzerland wey dey process am to chocolate, na dem dey make billions and billions. But they go dey make the money. Cocoa go up now. Na dem dey, but chocolate go up pass. So if you fit process am, turn am to another thing, then electricity also na something wey say e go focus on ensuring that we people are able to get that the electricity that is needed. Power. Money, power. This thing, money, access to finance is a big problem. Farmers no fit get access. People, even businesses no fit get access. But most importantly, that road network wey no dey. We should be at a place whereby within 4 hours, 4 hours, your load from farm suppose reach market. Anything other than that, and don't forget that Edo, especially Edo North, is an agrarian area. That na Edo na place wey be say na food, na farm dem dey farm well well. So those kind farm now, you suppose be say person go farm, e go get market wey dey carry. Oh, but people dey look for these things for oyibo land. If we fit do am, money go enter Edo people hand. No be the one wey dem go dey talk say na Edo na wetin be that thing wey dem talk, civil service, you get money, you fit get that. But e get one question wey una never ask me, eh? Sorry, abeg, bros, no vex. You know say I dey too talk, but you go stop me now if I dey too talk this one long. As I come here, e get one thing wey dem talk. Somebody wey call, whether na message, me I read am because I write am down. The person say na faith we need. Faith. Na the tail end, the bros dey read the message well. When I come in, people dey talk am well well. They go say, hey, nobody fit speak now, we go pray. I wan tell them say faith without work e dead. Yes. The person wey write, wey send the message through, well, I no know whether na WhatsApp, but na through phone sha, wey dem read am for this studio. Why he no get faith say all of us go hear am, make he no send message? We for hear am? We no go hear am. Person go sit down, you go dey talk about Naija matter, you go dey tell am say we need to fix Edo, all this thing. He go tell you say na God go fix am. He no go dey tey tey, go send you text say make you give am money. Me dey think say, you think say God wey go fix Nigeria no go fix your, Asha, no go fix that your because of time, because we know say we go fit talk plenty, plenty, plenty. But I wan find out. I wan find out from you first. No leave it, Akololo. I wan find out from you first. Say me I leave. Na my bros o. Leave am first. Leave am. So now I wan ask you one thing though. Many political parties dem dey. Wetin attract you enter Labour Party? As I dey say, I never see the Labour Party. I no be Labour Party member. Na any day wey I be, I go hear. I no be. Okay, you no be Labour Party member. No. You no be their fans. Well, I dey support the candidate. Na the people dey say Labour Party dey just dey there now. Na when Peter Obi come, come see say, ah, the person wey don do well. The person wey come. Because me check all the 2023 election, me check all the candidates wey dey. I say me na candidate I dey vote for. Come see say na him sound, I follow am. And then now also na Olumide. For Edo State. For Edo State, na him sound. E no get any baggage. E no get, nobody dey do am pimpo pimpo. E no want anybody. When e enter, e know say na we vote for am. So e gats to work. If e no work, we go throway am. We no send nobody. Nobody be anybody slave. Na people na dem get the power. So na im make me come, I come support. I come see, I see the work wey e do for NBA. That time, you know say NBA just dey anyhow. When Olumide Akpata enter, e change am. E change am completely. And I see the business wey e don do. And this guy ready to work. Me, I no care. I no need to like you. You fit be my enemy. Maybe you don do me something wey dey vex me. But if I see say you sabi work, you wan work well, I go support you. Because politics no be romance. I get husband wey dey love me, every day dey call me Osose. You understand? So I no need any this. What I know say who go work, and na wetin people go dey think with that. No be say go dey say this one, that one. So if that person wey go work come out from like PDP now, wey you know, I go bring. And if na person wey those I know say correct, e go work well well. I no be the one wey dem dey control. Why not? I wan make Nigeria. Oga, I don tire to dey pay school fees for people. Me dey talk am. I no wan help anybody. I wan make people no need my help. May I give you one this thing? I know it's out of this story. I get pikin. My first son, he dey 25 years now. He get wetin they call am, dyslexia. Dyslexia is a learning disability. If to say I will leave am for this Nigeria, for no fit go school. When he dey 14 years, after he JS3, we carry am go obodo oyibo, carry am go England. That boy now, he don finish secondary school, don do A level, don finish university. If to say na Nigeria, for no fit do. So the essence, e get one place wey be say e get how they give am scribe. Person wey dey write, because dyslexia dey, and many many people dey get am. They go dey help am write everything. Now you know wetin he read for school? He read film production. Na wetin he do for degree be that. They get pikin wey get the same thing wey my son get, wey their parents no get money, they no fit send am there. Government suppose do am for them. Na wetin I dey always talk be that. So we must understand. So that's why I always tell people, I no wan help anybody. E get people wey be say na dem wan get the money, then they go dey give people 5, 5,000, 50. If you call, you go say, I no want that one. I want wetin I dey enjoy, make you even enjoy am more. So that the thing be that for. Okay, before we comot, So in the next 1 minute, let's just take it. Yes, just Ah, time don go. No be 30 minutes. 30 minutes. Just talk to, because we know say you be the obedient, this, talk to obedient people for Edo about your presence for this place. Hey, my obedient people. May I tell you now? Politics no be kolo kolo. No be Man U, Arsenal, Tottenham matter. Na life. 4 years. Time be this. We always know wetin dey right. I see some people dey talk equity and justice and fairness. The equity, justice and fairness wey we need for Edo State na good governance. 25 years Edo people don suffer. And so make we no be say you go say Emilokan. We don see wetin happen wey APC say na Emilokan and they bring somebody in. No be all of us dey lokan the suffering. Everybody don dey suffer am. So this one no be tie. See some people dey divided, say, oh, for equity and justice. I be woman for Edo. Woman never be governor. The equity no reach my side. I be Muslim for Edo. Muslim never be governor. Equity no reach my side. This time, no be the time. E go get time wey be say when we don get good governance, we go talk about that one. Wetin we need now na the person wey we know say go do the most work, and na Olumide Akpata of Labour Party. So make all of us comot, vote for am. Edo people, I dey tell una, make una no fear. No stay for house say you no go vote. You see this life, medicine, they don advance well well o. We fit stay for this world 30 years, 40 years, 50 years. And these people wey dey give bad governance, they go hand over to their children. Their fathers oppress our fathers. Dem don oppress us. Make we no allow them oppress our children. So on that, this thing, Olumide Akpata dey call 21st of September 2024. This Saturday wey dey come, so Freedom Day. Say na that day Edo people go free. So make we free. And every obedient wey dey out there, make we comot. We don do am before. We go do am. They tell us say na four people dey tweet for me. See as four people don turn to millions. Na so we go do am again for this Edo State, by the grace of God. And we go swear in Olumide Akpata as governor. And we go hold am accountable. We do anyhow, see anyhow. We no send anybody. Na person wey go work for us na we go look for. For inside studio this morning, Ashia, wetin carry you come Benin? Na the election matter na e carry me come Benin o. You know say many people dey think say I be Hausa woman or I dey for north. Na Edo woman I be. I be Agbede woman. And so So na Edo woman na you be? Eh, na you sef no know. Me no know. True. Huh? You so say na Edo woman you be? You say I dey tell body talk. I dey tell everything talk. Yes. No be Edo, you know you no know say Edo blood na im dey run for my body. I be Edo woman o. Correct. Some people go say, "Oh, my husband, my husband na Auchi man, na Bose man." I be Amebe normal granddaughter. I be Oware great granddaughter. So I be real Edo North woman. No wonder say you get passion for this Edo video. So wetin you come do now for this studio this morning? Na as I come here o, na since you hear say everybody dey sell market. They dey sell market. They dey sell market. Which of the market be that? Me na my candidate I come sell. Okay. Okay, you know say, ah, my candidate, ah, our guy. Our guy. Olumide Akpata of Labour Party. Na be your guy. Na be my guy, na be my candidate. And na be our candidate for this Edo State. Wetin dey inside Olumide Akpata wey you wan come sell? Wetin dey inside Olumide Akpata na work. Person wey wan do jackie work. As you see am like that so, e be like engine. E go carry matter for head, e go dey work am, dey do am, dey do am. Na that kind person na we need for this Edo State where we dey so. Because this Edo State where we dey so, omo, we don dey carry last o. Hey, that thing wey we dey talk say Edo dey carry last, they don leave us for back. You don go other state capital. Me dey enter Benin, I dey shame. You say you dey see me for social media, abi? So you know say I dey Twitter. Yeah, you know say you dey. Get one time wey one lady for Twitter come say, "Ah, Aisha, I enter Benin yesterday. Omo, na so na state be. I no fit talk." And you know say when Edo woman no fit talk, ah, you know say matter don pass garri be that time. As you talk, I humble. So something hold you. You know, I no fit talk. See as the place be now. Me, I say I no fit talk. Bros, I no go lie you. You know say as Edo people, we no dey like anyhow things, and we dey always talk true. So na because we dey talk, we dey take our mind talk am, because anything wey we dey talk na true we dey talk. So as you come talk that kind thing now, I no fit lie now. I see am. Benin see as e be. E be like other states wey you go enter, road no good. You stay there, things no dey, just dey anyhow. You see people dey suffer. So I humble for am. And na the thing wey we, na make me come. I dey live for Abuja normally. As election come so, I realize say if you wan fix this Nigeria, if you wan fix Edo State, na that politics na we gats to fix. You know why? The people wey dey enter office na through politics they dey enter. E get people wey dey say, "E no concern me, I no go vote, I no go vote." Omo, you no vote o, people go vote on your behalf, and the suffering go affect all of us. So I go say, as my state be, you no fit dey outside dey do other people own, your own dey anyhow. Me I come this Edo. Me I tell us say make we give person wey be say e go work for us. You know say nobody put am there, na people put am there. And if you put that vote, all these political party, they go begin dey fear us. You know say yesterday we go do debate. Who no come? Na dem now. They call the two major parties, they tell, they say two big parties. Na two disrespectful parties. They no dey fear face. Because they think say they don collect our money, they don kolobi our money. They go take use am anyhow, they go take buy people. You know that kind time wey they say they don reduce our purchasing, you know Tinubu first talk am. He say e go reduce our purchasing power. People think say e dey joke. Omo, that guy no joke o. E mean am and e don do am. Now this one wey dey this APC guy now, wey be say even Pidgin English, e no sabi speak o. This Pidgin English wey be say na him we dey speak for, even me wey dem no born for here. But I dey hear when they speak everything o. They speak English o. Omo, na come dey say no dey fit speak English. E may be like say you dey hear spirit dey talk. Because we as e dey here so we no hear anything. The guy don, he say go give us insecurity, people dey laugh. E mean am o. But the man say no, the man say no be so he take talk am o. He say no be na the go the doctor am put for the social media. Hey, you know say Adam Oshiomhole in my village so e only not too far. You know see as he hit that table, I tell you say those people when they hear lie, they, you know, they do your body. You go get mouth, but when you see lie, mouth no dey there again. You see when you hit that table, you hit that this thing wey dey hold. That, yeah, man, you be like say, hey, you be see say, well, I suppose sound this man now. How you go say you wan give this? He talk am. Na wetin you dey think? Make he talk. Na wetin Adam talk for inside mind, na be that one. You no see him face. You know say you dey read face, dey know wetin person talk. All of us dey read face, and you know say even when your mama wan beat you, your papa wan beat you, the way they go dey do face, they go hold you say you wan call. Na wetin Adams do be that. You see, yeah, man. Me ma rawa, me rawa gbori. But you no fit rawa gbori na. But you talk am. Go calm down. Bros, me I calm down, me I calm down, me I calm down. See, you know say when you get better person wey you wan sell, na so you dey hurry. Go calm down now. Edo people and every, because these people are there online, they everywhere. You say I dey online like this o. Yes, so you dey online. I think say na only us dey hear me. No, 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 no. See my online. Ah, me arrange myself. They dey see me. So, me arrange myself. So now, they dey see me too. Oh, na okay, okay. Okay, now, go, yeah, go, yeah. This my voice. See, step by step, tell the two people. Wetin be the So, guys, Olumide is the man to go for. Olumide, Edolite. Olumide Akpata is the guy. Don't make any mistake o. Don't make any mistake, Nigerians. Edo State, Edo people. Don't make any mistake. Don't forget that these people keep promising, promising, promising. The APC still want to take over Edo State. Don't forget that they've already made plans to rig this election. Edo people, open your eyes, shine your eyes. Don't be sleeping. Shine your eyes. This election is going to be a game changer. Let what is happening in Abia State happen in Edo State. Let the roads be fixed. Let schools work. Let market women smile. Let people be happy. Let there be electricity. You can see what Alex Otti is doing in Abia. He has cleared arrears, you know, of billions of naira, you know, that the former government accumulated. Guess what? Alex Otti has cleared all that. So it is not even a time to start making any form of mistake. So let's stand strong, let's stand tall. This is a time to take over Edo State. We've seen all what they've been doing. Look at, what is he called? The current governor. He's selling his own candidate because he wants to become a godfather, just like what Wike did that has destroyed, you know, Rivers State. So now, as it stands, Wike has gone back to take over the leadership of the PDP in the state by the help of the acting chairman of the party. He's giving Wike so much upper hand. You know, Wike wants to still be the leader of the party so that come next election, he will not allow Fubara to emerge. But guess what? I believe that Fubara has already zeroed his mind. Whether he win or he didn't win, it does not even matter for him. You know, Fubara has zeroed his mind, and I believe that the people of Rivers will not let him down. So, guys, away from Rivers State, this is the time for Edo State to shine. Let Edo shine. Let Edo record, you know, game-changing leadership. Let something new happen in Edo State. Enough of these people taking the people for granted. Enough of all these people who call themselves leaders, but they know nothing about leadership. It is time to take over Edo State. It is time to give Edo State to the owners of Edo State. It is time to make leadership a reality in Edo State. Don't allow the APC that have failed at the federal to take over your state. Don't allow the PDP that does not even have any standing ground now to come again and keep destroying the state. Give Olumide Akpata a kind of a first try. Give him that trial. Honestly, allow Labour Party to take over Edo State. Edo people, where are you? You did it during the election. Where are you? Where are you in this governorship election? Edo State, where are you? That's the question I'm asking all the Edo youths. Where are you? Where are you? It will be a kind of, will I call it, I don't know, it will be a thing of laughter if APC, no matter how they rig, the PDP, no matter how they rig, if any of them emerge as winners of this election, Edo people, where are you? Where are you? Where are you? Olumide Akpata is the man to go for. Olumide Akpata, Olumide, he is the right man for this job. He is the right man for this game. If you want to see what is happening in Abia, go to Abia and see how Alex Otti has cleaned everywhere. Alex Otti has washed everywhere. You know, the dump, you know, the dungs of the former administration. Alex Otti has been busy clearing them, fixing road, building markets, electricity. People are working. Remember, Aba is an industrial environment. Go and see electricity. People are working. In the night, Aba is like a small London. Where are you? You are a youth. You are going, you are sitting with APC and PDP. Oh my God, I don't even know what to tell you. If you are a Nigerian youth and these people are just, you are still following the APC, you are following the PDP, you need some whip. Honestly, if you are an Edo youth and you are still mingling with the APC and the PDP and you leave a party, you leave somebody like Olumide Akpata and you are following all these people that don't even know their ground. Look at Oshiomhole. He wants to grab power at all costs in Edo State. Don't let him. Edo people, don't let him. Let's give Olumide this time to remove all the mess that have been existing in the state. Let me know what you think about this in the comment section below. Please don't forget to subscribe to the channel. Turn on the notification bell. Please give this video a like so that YouTube can recommend it to others. Drop your thoughts in the comment section below. Thank you. Who is your guy? Na Olumide Akpata. So, guys, it's going to be the right time for the right man for this job. Drop your thoughts in the comment section below. Don't forget to subscribe and like this video. Thank you.